Sei hei aniu Bumaengh Nthanmei twmei lam khou tei katinna kha ningtowlou kho twna ning the. Bumaengh Nthanmei twmei tabui cho twmei hei, tari kamei ganv khou ni aniu kingtowna ni bam the. Kumna mi tuang bu khou hei, August bu khou hei, sei reyliangmei tuang Sunday the. Kumna whole month hei, heipu bu sansaeng hei aniu Bumaengh Nthanmei lam khou kathayna bam puni the. Kalam kiu thu aniu tuang theme hei, nangniw Bumaengh Nthanmei ruina padikna bam nina re twna samei khou tei, Bumaengh padikmei kaikhunc sw kho twna Ephesi panduk 5 tuang 18 khou saloumei khou tei, aniu theme tei thay suina thaylou khang, mi tuang bu hei aniu tuang azau nunc guay ruina pary hei rana bam puni the. Kumna reymei swna abia thangc ruina Bumaengh Nthanmei hei thow cho, nang khang takumhmei pu cho twmei tei aniu mata khatna kha, sei lou thuan hei kumna ningtowlou khang the, kakiak na khang de. Aniu tuang azau nunc guay ruina detail swna Bumaengh Nthanmei tuang lam khou kumna gayna sa puni the. Greekmei la khou thu pneuma twna kum sa the. Mi tuang kabau khou thu breath, wind, aniu thiu lou louna bammei tei hei sa pi tuang the tu e. Aniu ruina aniu meic thiu lou loumei twmei thu twna sa bammei ta, hei aniu thu minute, second 5, second 10 dauhna de aniu thiu lou lou bammei hei. Kum zaki Ravguangc ruina Adam khou kathiu mbunlouna sw kanmei tei thu, mbunlou kanmei tei tingsaengzaeng khang ni the. Tingsaengzaeng khang kumna mbunlou pi tuang the. Hei tei amaan dam mak khe tw tuang e. Kumna mi hei Hebrew khou thu Ruach HaKodesh kumna sa e. Mi tuang kabau khou thu ephos twna kum sa e. Power hei, tau hei, force twmei thu kumna mpuan kum makmei tei ni, hei ni kakhwan chu ding e, how thu how mak ge na, ram force khat thu guang khe twmei aniu thay na. Bumaengh Nthanmei twmei hei pumtan ta ni kumna sa pi tuang the. Kumna aniu John chapter 1 tuang verse 12 khou tei ni zauc pui the. Kakhou lwmloumei guay khou thu kanac sw nuh khang pumtan tiilou the twna kum sa e. Pumtan twna kum samei Bumaengh Nthanmei ta the. Lwmloumei guay khou Bumaengh Nthanmei hei kumna tiilou tuang the. Peter rui ni Pentecost nungc tei preaching sw kan the. Khoutei kalat khou lwmloumei guay, Ravguangc lat khou lwmloumei guay, Jisu Khrista cross khou ryanra khang theiclou the, khatni ringcthau dat kan the twmei tuang pary hei preaching swlou the kamei rui. Kummei ganv khou tei lwmlou kanmei guay khou tei, khatni baptize sw kanmei guay khou tei, mi nungc tei maansei 3000 the tu e, aniu scripture pumhpui tei rui pou patlou kan the, 3000 khou tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei kumna guanlou pi tuang the. Kumna mi hei mpuan kumhmei tuang de, kakhwan ni pat re. Kumna Jisu kanei Nicodemus pary ramhmei tei John 3 tuang 5 khou ruina 8 khou tei aniu zauc pui the. Jisu Khrista rui ni salou kan the, born again sw nin de twna kum sa kan. Kumna Bumaengh khou puanc than dat nin de twna kum sa kan the. Khoutei maansei tuang lulung khou thu, maansei tuang ningmei khou thu, puanc than dat nimei twmei hei guan sw gandai rui ta kumna puanc dat nin cho twmei khou tei kumna ta re. Kum sa tiki Bumaengh khou puanc thanmei twmei thu, Bumaengh twmei thu, kumna mpuan kum ramna guang ra tuang the, aniu kuan kumna how mak ge ki guanglou ra tuang the. Mpuan hei khou hei aniu how mak ge ki, kum tei tei thu, kakhwan ni sw e khatni kathiu tei ni guang e, aniu feel sw e. O, khou hei mpuan nai the twmei kumna thay the. Hei tei kumna Bumaengh Nthanmei ni kumhmei tuang the twna kum sa e. Pentecost nungc tei thu khwan swna ranv hak nga puan zing kumna kanow guang khe tu e. Kumlana Bumaengh Nthanmei meibuang swna kumna kaniw khou tei kaitowlou the. Balei kummei meibuang tei ruina kaniw pi ruc khou tei kaitowlou the tu e. Kalun tei thu aphina kumna ni Poubauhmei Jisu Khrista ruina baptize swmei ganv khou tei kaitowlou the. Bumaengh Nthanmei twmei hei aniu how mak ge, kummei zat ki aniu feel sw e, bam e, nai e twmei hei aniu thay e. Holy Spirit tw bammei hei ta kumhmei cho tu e the thu, kamei hei maansei kum ra de, aniu le ncham de. Maansei kummei how thu how mak ge, kum zat ki kamei hei person, maansei de twmei Bible khou ruina aniu thay e. Mi kiu thu kamei hei lat sa ngam tuang. John 14 tuang 26 tei aniu zauc e thei how e. Kamei hei lat sa ngam de. Kamei hei church ta, Antioch church ta tei direction heikumna taanc o, kum sw o twmei tei Paul kanei Barnabas ta tei missionary khang ndiumei ta. Kumna Bumaengh Nthanmei ruina ndiu tuang the, Acts chapter 13 tuang 2 khou tei aniu zauc pui the how e. Bumaengh Nthanmei hei aniu lwmloumei guay tei hei, nang hei ta nin re, hei ta lang nin re, hei tu nin re, tu lang nin re, nang hei sa nin re, sa lang nin re twmei tei kamei ruina guide swlou de, aniu ta chaengzaylou e. Acts chapter 16 tuang 13 khou tei aniu zauc e the how e. Kamei hei aniu ta nkhavlou ngammeipu e. Romans chapter 8 tuang 26 khou ta aniu zauc e the how e. Bumaengh Nthanmei ruina aniu ta huayney nkhavlou e, aniu swanna bammei ganv khou Bumaengh Nthanmei ta ruina aniu le twna huayney nchamlou e twmei tei khou tei how the. Nkhavlou e, nang ryanra kaipouc khou kamei ruina nkhavlou e. Kumna David khou tei Bumaengh Nthanmei ruina kachulou e, kaneimei Samuel nchuina 3 tuang 2 khou ta. Kumlana Bumaengh Nthanmei hei kalung ryanra e, aniu lwmmei nunc guay ruina paap taanc pumei ganv khou kamei kalung ryanra e. Ephesi 4 tuang 30 khou tei aniu zauc pui the how e. Kumna kamei hei taanv taanvmeipu e. Acts chapter 1 tuang verse 8 khou tei zauc e the. Bumaengh Nthanmei tei guang pw khou nangniw tat pat puni the, kumna alat hei dinc puni the, kandih kabam guay khou zilik pat puni the tw e. Taanv taanvmeipu the kamei hei. Mi hei John 16 tuang 8 khou tei ni aniu how e. Kummei tei thu gay the, Bumaengh Nthanmei hei maansei kumhmei de, person de twmei hei kumna aniu thay the. Kumna kamei hei Ravguangc le ncham de, Bumaengh Nthanmei hei Ravguangc le khatna de. Mi hei tabui khou rui how bo tiki, Acts chapter 5 tuang khou tei aniu zauc pui the. Kumna salou e. Khou e, tau Peter kaniw bammei ganv khou Anania kanei Sapphira tei guang lana kakai tuang syan dum tei tiilou the. Tiiloumei ganv khou heina di na twna samei ganv khou, o heina de, na kum sa ra. Nang Bumaengh Nthanmei khou saram the, Ravguangc khou saram the twna kum salou e. Ravguangc hu khou saram the twna sa the. Nang maansei khou saram tu hamh e, Ravguangc khou saram tuang e. Kum sa e. Mi hei aniu zauc pui the, Acts chapter 5 tuang khou tei kumna salou the, verse 3 khou tei. Khoutei Peter rui kakhou sa the, Anania, tabui swna Seitaan rui nang lung khou padikna nang tuang puat zuanc patmei man tei asaekc laa lana Bumaengh Nthanmei khou saram tu cho? Bumaengh Nthanmei khou saramhmei, Peter khou saramhmei twmei hei Ravguangc khou saramh tuang e the tw e. Kum tina Ravguangc le Bumaengh Nthanmei hei khatna de, ncham de twmei mi khou rui aniu how e. Kumna khou e aniu ruina sai lau thuan hei thaylou nimei thu, sam mak kha aniu kumna thaylou kho twna salou ni e. Bumaengh Nthanmei hei nang pammei ra di the. Bumaengh Nthanmei hei aniu pammei di the, lwmloumei guay tuang pam di the twmei hei kumna salou e Bible khou. Kummei zaeng khou rui aniu sa e, aniu pam baihmei mak khe, Jisu Khrista hei aniu pammei the twmei kumna laalou kho. Mi kiu thu John chapter 15 tuang verse 14 khou tei, ai rui nangniw ta mi kumna sw o twna samei hei nangniw piu e thei nangniw hei apammei e. Ai rui nangniw ta bangc kau dat mak khe, kalam thu bangc thu kakaipouc rui taanc bammei tei thay mak ge, tiki ai rui nangniw ta apam kau the, kalam thu ai rui apam, apu khou rui chumei guay tei nangniw khou dinclou the. Nangniw rui ata kapa tu hamh e, nangniw tatna kathay tingsaeng nai bam nimei thay nthay khang ai rui nangniw ta kapahlouna langclou the. Kumpu khou nangniw rui apu khou azanc khou naimei guay kamei rui tii puni. Kumna Bumaengh Nthanmei twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina tingkauh ta dat lana kaphaan khang Bumaengh Nthanmei tei ndiu guang dat pi tuang the. Bumaengh Nthanmei tw bammei hei Ravguangc rap de, Ravguangc hei akhatna de, Ravguangc akhatna khou tei Pu Ravguangc nai the, Nac Mpouh Ravguangc nai the, Bumaengh Nthanmei Ravguangc nai the, hei kathumh hei the. Aniu Khristianmei nunc thu rav kanei e twna sa mak ge, kathumh e twna sa mak ge, kummei sa ki Ravguangc hei akhatna de twna kumna sa pi tuang the. Kumpui zaeng rui Bumaengh Nthanmei ni Ravguangc e, Poubauhmei Jisu Khrista ruina ndiu guang datmei tuang e. Pu Ravguangc ruina Jisu Khrista ta ndiu guanglou the, kumna Jisu Khrista ruina Bumaengh Nthanmei ta aniu pang khou bam cham khang kamei ruina ndiu guanglou pi tuang the. Kum tina, sa e, Bible pou pat kanmei tei, Taanv Rui 2 tuang 38 khou ruina 41 khou aniu chumei tei, Peter ruina preaching sw the. Kumna katuang preaching khou tei Jisu Khrista ta louloumei nunc guay khou tei Bumaengh Nthanmei tei kumna kailou the, kumlana kaniw lunghlaic the, simei khou ruina, paap khou ruina duak pat the, kumna kaniw ta baptize swlou the, Bumaengh Nthanmei tiilou the twna kumna sa the. Kumpui zaeng khou rui sa e, guanglou bam gaymei guay hei Ravguangc na rana the, aniu khou Ravguangc tuang pumtan tei tiilou the, kathiu tei mbunlou the. Kumna aniu hei Bumaengh Nthanmei hei aniu lungc khou lungc bammei tuang the. Bumaengh Nthanmei aniu pam the. David hei Ravguangc ruina ningmei kahawmei thay timei zaeng khou ruina Ravguangc pammei the twna kumna sa pi tuang e. Kumlana mi hei aniu Reymei Samuel 13 tuang 14 khou tei kumna how the. Kumlana Acts chapter 13 tuang 22 khou tei ni how the. David hei Ravguangc lung thaymeipu the. Kum tina kamei hei kapammei the, Ravguangc pammei the. Kumna tau hei aniu John 15 tuang 14 to 15 tei ni aniu pou pat kan the, khatni 16 phauh tei poulou kan the. Mi tei ruina dim thu Abraham tw bammei ni Ravguangc pammei e tw e, Genesis 18 tuang 17 khou. Kumna James 2 tuang 23 khou tei ni aniu zauc pui the how e. Kumna zaeng khou rui aniu pammei ra de the, aniu tuang duangdaw kiu the. Duangdaw tw bammei hei, thowkumhmei ruina taanv chammei thei, kasuan rey ni taanv cham bam nuh e, kapam, hei kachana ni taanv cham bam nuh e, kumna ka tei kachampu ni taanv cham bam nuh e, taanv cham bammei ta tei kapammei twna kum sa tuang khe. Apam swna kumna anac ta nduang tat the, apu ta apui ta nduang tat the twna kum sa na. Kumna aniu hei Bumaengh Nthanmei ruina aniu lungc khou bam the. Kum thena aniu pammei ra di the. Nang rui paap ta ni the kamei ni ryanra the. Aniu kata sw ryanra bammei tuang the twmei hei aniu thaylou khou kumpui zaeng khou rui, Bumaengh Nthanmei twmei hei aniu khou bam the, kabamv kathuicna khou bam the, kamei thu eternal, tingsaengzaeng ni the. Hebrew 9 tuang 14 khou tei zauc e thei. Khatnina Psalm number 139 tuang 7 to 8 tei zauc pui the. Kamei thu kabamv kathuicna khou bammei Bumaengh Nthanmei hei, bam makmei bammei gana, Bumaengh Nthanmei thu kabamv kathuicna khou bam e twmei aniu muh ri khou. Kumlana kamei thu kandih dam thau mak khou tei ruina kumna kamei thu bam bam tuang the Bumaengh Nthanmei hei. Kumna duipui lu ru khou tei kalung bam e tw e cho, kandih dam mak khou tei. Kumna aniu maengc khou maansei kasiamh khou, Adam ta dam mak khou tei, Bumaengh Nthanmei ni kazauh thena, Pu Ravguangc the, Nac Mpouh Jisu Khrista the, Bumaengh Nthanmei kathumh ruina khatna swmei Ravguangc tei. Kumna Bumaengh Nthanmei ni kazauhna bam the twmei tei aniu khou ruina how e. Kandih dam mak khou ruina Bumaengh Nthanmei hei bampui tuang ni the. Kumna Bumaengh Nthanmei tw bammei hei nang lungc khou bam rap di the. Mi kiu thu reymei Korinthia 3 tuang 16 khou ta aniu zazau khou, kamei hei nang lungc khou bammei tuang the. First Corinthians chapter 3 tuang verse 16. Nangniw hei Ravguangc tuang ravkai e, nangniw khou Ravguangc Bumaengh bam e twmei nangniw thay makna cho? Kumna sa the se. Ravguangc Bumaengh Nthanmei nang khou bam thena, nang lungc khou bam ra di the twmei aniu thaylou khou. Kumna First Corinthians chapter 6 tuang verse 19 khou ni kumna salou e. Nangniw pumc hei Bumaengh Nthanmei tuang kai e twmei nangniw thay makna cho? Nangniw khang Ravguangc rui tiiloumei kamei hei nangniw lungc khou lungc bam e. Nangniw hei nangniw tuang hamh e, Ravguangc tuang e. Aniu pumc hei Ravguangc tuang e tw e. Kumna mi lungc khou hei Bumaengh Nthanmei hei kumna bam the. Nang lungc khou Bumaengh Nthanmei bam the. Nang ruina lwmlou rap tw nungc tei rui thau lana, kamei hei nang lungc khou guanna bammei tuang the. Kumna kamei ta dam mak khe, nang pammei swna bammei tuang the. Kum tina, kamei thu neih khatna sini nang khou ruina ta pat dam mak khe. Joshua khou ni Ravguangc ruina ai neih khatna sini nang ta mpatlou dam mak khe, twna Joshua khou ni salou the, Deuteronomy 31 tuang 6 khou ta zauc pui the. Hebrew 13 tuang 5 khou tei ni aniu zauc khou, neih khatna sini Ravguangc ruina nang ta mpatlou dam mak khe, twmei hei kumna salou e, syan agamv lungc lak ni nai, nang khou naimei tei pianna lungc o, kalam thu ai nang ta mpatlou mak ge, lou lak ge, ai nang ta ganv rulou lak ge, twna Ravguangc rui sa e. Neih khatna sini aniu tei ganv pat dam mak khe na. Nang rana ta ganvlou duh mak khe, kamei thu nang taloumei bam kathuic khou, zingbangc ta bam tei ni, kalaan ta bam tei ni, nang ping dat khang mak khe, nang le twna kumna Bumaengh Nthanmei taanv cham tan, tana bammei tuang ni the. Ravguangc kazauh e twmei, Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei kazauh the twmei nang amuh ri tho, kamei ruina thu neih khatna sini nang ta mpatlou dam mak khe. Mi hei aniu lwm e. Kumna sei guangloumei guay hei aniu baptize member ni swlou the, kumlana baptize sw mak sini Ravguangc khou lwmloumei nunc the twna laalou the. Kalam thu aniu guanglou bam gaymei guay hei lwm di bi zaeng khou ruina kumna guanglou bammei tuang ni the. Aniu meic gaymei hei Ravguangc mei di the, Ravguangc ruina kapalou de ta, aniu ruina kapal mak ge tu e, aniu pou pat kamei Bible khou tei salou the. Nang rui kapal tuang ra mak khe, ai rui kapal tuang de, kumna kathay gayna thay khang kamei ruina kapalou pi tuang the tu e. Neih khatna sini aniu hei tapadat khang mak khe, tapadat nuh mak khe tw tuang e. Aniu tapadat nimei ganv hei nang ai theipu khou na ruina tapadat khang ni the. Aniu theipu e thei thu bumaengh hei ni tapadat kan thena, kapumc raeng tei gatlou the si. Kumna kathiu lou ni lou dat ni tuang the. Kumna kata tei gatlou puni the. Gatlou e thei, kamei neih khat pi nungc kiu Poubauhmei Jisu Khrista tuang trumpet khwan chu du pu khou thu kamei hei guali dat lana ariu dat puni de. Kumna zaliki, kaphau twna ni aniu lay khou sa tu kum the. Kumna karaeng gatlou tuang ni thena, khoutei ring a bammei tuang tei mak khe. Kumna heikumhmei ganv tei thu nai e. Kumna zaliki, neih khat na sini Bumaengh Nthanmei ruina aniu ta ganv pat dat mak khe, bam cham tan tana bam the twmei amuh rui khou. Kumlana aniu lwmlou e thei khatni na baptize swlou e thei Bumaengh Nthanmei tei aniu khou guanglou pi tuang ni the twmei aniu meic gaymei sei lou thuanna kumna loulou khou, khatni na nang pam sw tan tana swlou lou khou. Kalam thu kamei hei nthuk liangmei aniu tuang pam di the. Kum thena sei hei guangloumei guay hei Bumaengh Nthanmei ruina aniu pam hei swlouna bam e twmei amuh rui khou. Kumlana Bumaengh Nthanmei thu generator kummei the tu e. Kumna generator tei ravlou ti the, pumtan hei mphang timei thu mai hei aniu ganvna ni bammei tuang the. Kumna taanv gayna taanc pat pi tuang the. Kum tina aniu ta katiulou bammei hei Bumaengh Nthanmei ruina aniu ta katiulou bammei tuang the twmei aniu thaylou lou khou. Kumna sei khou rui thauna aniu tuang panty hei Bumaengh Nthanmei le twna close swna, Poubauhmei Jisu Khrista le twna, Ravguangc le twna close swna bam tan tan khang tei Ravguangc ruina suaihiamlou puni tho. Swlou thayloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam tei tingsaeng zaeng taeng mak nga naimei sw di tho.